Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonsoir. Kit tou seki zot pe fer, met zot alez, parski enn nouvo telerealite pe debarke dan Moris. Li pou ranpli de fun, Oui, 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 d'amour, de... Yapa, yapa, yapa. Bonjour, bonsoir tout le monde. Je suis Cunégonde Couillère. Anfet, mo pou explik zot li dan plas sa madam la. C'est très simple. Mo pe rod enn madam pou mo garson. La prunelle de mon les yeux, mon gâteau coco disik dou. Le fruit de mon zantrayy ki mo'nn sarye dan mo bavant pandan 12 mwa e ki'nn desir mo andan kan li'nn sorti. Me vo lapenn, vous autres. Vo lapenn. Kamera, get li. Get li. Get sa kouma li zoli. Ale, get mwa. Get mwa. Top net. Top net. Bref, zot inn konpran, se enn telerealite kot trwa fam pou afront zot pou marye ar sa. Bienvenue dans Marye Sa De! Alors, excuse-moi, pa tro sa, hein? Pa tro sa. Ale tou. Pa tro sa. Ala premie la borde, li se Katarina. Salut, moi c'est Katarina. Kouma madam la inn dir, me se avek enn K. Kouma le Kardashian. Me mwa, mo pa enn Karshian. Tu as compris, parski Kardashian, Karshian. Klerman, kan ti pe donn lespri, li ti anba ban. Bref, passons. Anba ban, ça veut dire quoi? Elle, c'est Grace. Anfin, zis non ki Grace, hein. Li ena de lipie gos, so sourir traver, so ledan get diri kari. Salut tout le monde, je suis Grace et j'aime bien. Oui, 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 ferme dou. Boring. Sorry. Ah oui, sa oui. Voici Sandy. To get mwa la? To panse mo pou koze? Pa ti dir mwa mo ti pou nouri, loze, blansi, tousala? Be, tan ki mo pa gagn manze, mo pa pou koze. To get mwa koumsa, mo pa pou koze. Al get to minis si to pa kontan. Al get to minis! Bref, sa trwa ziman la pe lager, Lambert Couillère, alias Galan Kolonn, pena batman. Ouais, salut mes petites chattes, kavé, moi c'est Lambert, Lambert Couillère, le seul et l'unique. Se mo pe rod enn fam, fer leker mwa, mwa kontan, to pe gagn kont. Avek mo bizin enn fam, kouma dir, ki kav pran mwa kont, sarye bann piti la, sa la bizin porte, to konpran la. Apre, mo bizin enn fam, kouma dir, ki kav kwi bwi, pa koz tro boukou, pena lopinion, to konpran, zis ase, kouma dir. Apre, mo bizin enn fam ki kav, kouma dir, gard ton polo la so, to konpran, si to pa'nn konpran, mo pe koz mo... Apre, mo bizin enn fam, kouma dir, kav, to konpran, met inpe kolonn dan mo mouswar kan mo al travay, to al. Gagn kont? To pa travay, mo garson. Eh, ma, kavé sa, kan mo koze, pa koze, to tande? Apre, si zame mo anvi travay, lerla mo pena lopsion, mwa, mo mouswar sorti lisiel, lisiel, kavé sa. Tu ne parles pas comme ça à maman, Bébert. Qu'est-ce que c'est? Tu fais tempête émotionnelle, là. Allez, viens, mon loulou. Maman donne le lait. Viens. Eh, mo vini parski mo anvi vini, hein, pa parski to'nn dir mwa. Kot mo lele? Ayo, les filles, mo mari strese, zot kone, zot panse li pou bogos? Ah, mwa, mo bien kare, si li ena tre anba benwar, pou vinn ena kas, pou vinn ena kas. Moi, je dis, les filles, vous perdrez votre temps. C'est avec moi-même il va se marier. Parce que j'ai besoin de passeport. Ah, en plus de ça, j'ai des atouts. Je vais m'en servir, il va être séduit. Eh, to demann dres to baby hair avek mo lipie, to touy, to. Kone sa la to gagn zafer? Peur. Mesdemoiselles, Fol! Êtes-vous prêtes pour accueillir votre prince charmant? Voici Lambert! Zot ti krwar bonom Nwel? Ah, trabanga! C'est avec moi que vous allez en premier date. Donc c'est moi qu'il faudra impress. Toi, Tipinget, nou ale. Alors, présentez-vous. Alors, je m'appelle Grace, j'ai 25 ans, mo enn miss lekol maternel. Mo ador lezanfan e ma pastan dan lavi, se lakwizinn e lakoutir. Kan? Ki zafer, madam? Non, quand est-ce que je vous ai demandé tout ça ? Hein ? Ayo, ouh, je m'appelle Grace, je suis une femme parfaite. Ouh, mo apel Grace, mo fer tou zafer dan lavi. Ma siport, ma siport, ma siport. Ale, ou agas mwa. Papa, t'es toujours. Ale. Oula, on dirait que Cunégonde et Grace démarrent leur relation sur une mauvaise base. Bon pou li, to gagne. Allez, suivant. Bonjour, bel mama. Enchantée, Katarina. Enchantée. Pas trop belle maman. Ne mettez pas la charrue avant les bœufs. Asseyez-vous. Ah, alors, Katarina, dites-moi. Là, je vous donne un petit test. Si Lambert, mon chéri, vous savez, hein, il sort du travail, il arrive, qu'est-ce que vous faites ? Je le regarde comme ça, je lui dis : « Bonjour chéri, tu as bien travaillé aujourd'hui ? » Vous êtes comique. Ah. Fel. F-E-L. Fel. Tu es une femme bien paresse, hein, Katarina ? Parce que quand mon Lambert, il sort du travail, il faut l'accueillir devant, devant, pointe, pointe, avec une petite tasse du thé. Hein ? Ou tir so sak lor so ledo, ou mas mas so zepol. Apre, ou dir ali : « Bonjour chéri », me ou finn fer tousala avan. Adieu, Katarina, six ans de potentiel. Allez, suivante, Fel. Laquelle caméra pour moi ? Celui-là ? Oui, ben, qu'est-ce que vous voulez que je vous dise ? Pour le moment, il n'y en a pas un qui volote. Enfin, je sais pas. Vanseta ? Oh, pardon, excusez-moi. Ouh. Bonswar, ki pe dir sa vie tiko la ? Ouh, femme féroce, j'aime bien. Bon, ok, sa, mo pa interese ar kou garson, hein. Prodiksion inn kontakte mwa, dir mwa koumsa, si ti pe rod enn dimoun ki kontan bann zafer manze, bwar, be, lerla mo'nn vini, parski mo kontan bann zafer kouna. Oui, je le veux. Ou mem ki mo le, ou mem mo favorit la. Hey, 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 pa tous mwa, enn, e apre deziem zafer, ou sourd, ou pa pe tande ki mo dir, mo la zis pou bann zafer pouna. Pouna, quel joli mot. Ou le enn ver delo ? Delo ? Production, donn mwa enn ti ver delo pou li. Eh, li fol sa vie fam la, ex. Mesdmwazel, eski zot inn pare pou dekouvrir zot prins charman ? Asterla pou de vre, hein ? Voici Lambert ! Oh, pense au passeport, ma chérie, pense au passeport, ma chérie. Quelle horreur ! Mais si tu es mariée avec lui, tu auras le passeport. Il faut pez le nene, le boir le delwil. Je l'aime déjà, li tou seki mo pe rode dan enn zom. Eh, matlo, mo vant pe grogne. Eh, zot ti dir mwa, zot donn mwa manze, kot manze ? Mo pe gagn fin mwa, mo vant pe mari grogne. Wi, me ki ou panse lor Lambert ? Donn mwa manze avan pou mwa reponn twa. Fou, tou dimoun fou isi. Lambert, l'heure est venue pour choisir une des filles qui sont là. Mem si ou mama inn fini rankontre zot, se ou ki bizin swazir enn parmi sa bann tifi la pou li gagn enn penalite. Savedir li pou bizin... Non, non, ou pa kapav nek dir sa koumsa, pa kapav nek pwinte, ou bizin delibere avan. Wey, non, me li, ou pa gagn so lagel. Oh. Sannla, wey, li ena bann atou, on va dire, pou ki pran bien kouma bizin trouvan la. Sannla, dir, wey, vinn drwat, on va dire, li kas mo figir si mo vot li, me li. Attends. Je m'oppose à ce vote. Ah, Thomas. Non, la prod. Mo koz ar zot taler, hein, la prod. Non, zot inn atas mwa pou mo pa interfer avek le vote. Ale, mon garçon, dis-moi, qui tu as voté là ? Qui tu as voté ? Li. Ah, d'accord, je ne m'oppose pas à ce vote. Je ne m'oppose pas. Je suis d'accord, li mem bizin gagn penalite. Fou, sa figir, fou. Donk, Grace, bann la inn vot ou. Vedir ki ou penalite, ou pou bizin lav bann mayo sal Lambert. Li kapav lav pou mwa isi, la prod, fer lav pou mwa isi. To met mayo, man. Pas de problème. Apar Dan pa met non. Quelqu'un peut me lâcher, s'il vous plaît ? S'il vous plaît, quelqu'un ? Grace.